So, ada tuyak pay nga acting COPO iti Sagada Municipal Police Station. Mapantayo man iti sangkadamag dagitoy da radio stations. May panggap iti update na daytoy nga problema tayo dito pagilyan tayo nga Sagada tata. Panggap dito'y panakapukaw daytoy yung anak tayo nga minor. But as of now, naka-suspend iti search and rescue operation with respect iti request iti family kung nagiti da elders tayo. Tapno mayarami da pay jay rituals ken panakarespeto met lang iti culture tayo iti pagilian. Ken maysa at least isuda pay mo nga family timang aramid mo iti kabailanda ken batangda itata nga aldaw. So iti conduct iti kuana iti madama iti investigation na nga yang angay daytoy Sagada Municipal Police Station in coordination met lang iti dadu mga units iti kapulisan ditoy Mountain Province. But ongoing daytoy panaka-track tayo. Kakaraw daytoy CCTV footage tapno at least matrace tayo man. No ayan nati tinorturong na dayta nga anak tayo nga mapukpukaw. Ken maysa daytoy da mismo nga nakadwana before nga maawan isuna but masapol nga i-revisit tayo pa isuda tapno consistent iti panakatungtong kinyada hopefully nga adamet larang ti maibagada. Kana akas maysa nga na-observe tayo idi kalman before nga cool off iti search and rescue but mayat daytoy nga suggestion. Daytoy iti suggestion tayo nga umili ditoy Sagada but mabalin ko anusan tayo nga mang i-search iti respective nga houses tayo ken premises. Dagitoy da arubayan tayo. Ya. Tamaamangan no ijay arubayan tayo wenno partin iti balay tayo ti na turong na dayta nga anak tayo ket at least man makita tayo nga masapsapa. Dijay ti mai suggest ken mai recommend kada tayo nga umili dito Sagada apo. Well, as to jay resumption iti panag-search tayo but adanto ti pagtungtungan dagitoy da concern nga tao ken MDRMO da tayo nga kapulisan ken other partner agencies kasla jay BFP BGMP kat pagtungtungan tayo tumatlang no malum tapno kasano jay panaka resume iti operation to no maysa ket no kasano jay operation met iti family itata nga aldaw. DJ lang tikas lama i-update mi kada kayo nga kakailyan nga taga Sagada kenda dumapay nga dumdumeg dito iti daytoy nga radio Sagada 104.7 FM. At datoy ni sa Sagada Municipal Police Station Acting Chief of Police Bonifacio Police Captain Bonifacio Fanged nga mang ipalagip kada kayo amin iti damdamag. Salamat unay ken naimbag nga aldaw tayo itata apo.